gweithiwr yn Cynghreisiau Benfro yn yr adran oedolion. Swyddog gyfalwyr ydw i. Dwi'n gweithio yma ers 5 mlynedd nawr. Dysgais i Cymraeg 4 blynedd yn ôl nawr. Dysgais i gyda Cynghreisiau Benfro a dwi'n mynd i dosbarth 3 waith y wythnos yma yn Newydd. Dwi'n dysgu gyda yn tutori, Ceri. Dwi'n hoffi siarad gyda lot o pobl yn y swyddfa ar yn yr adran, a dwi'n hoffi siarad gyda pobl yn iaith arall fel Cymraeg nawr. Lot o pobl yn siarad Saesneg, ond lot o pobl yn dysgu Cymraeg. A dwi'n credu bod mae'n pwysig i siarad gyda plant i yn Cymraeg, achos maen nhw'n dysgu Cymraeg yn yr ysgol nawr. Dwi'n mynd i clonc yn ffreiter yn Newydd gyda pobl arall sy'n siarad Cymraeg. Yn pentre ble dwi'n byw, dwi'n mynd i clwb sgwrsio unwaith y mis gyda pobl sy'n byw yn y pentre, pobl sy'n dysgu a pobl sy'n siarad Cymraeg fel iaith cyntaf, a pobl sy'n siarad Cymraeg yn rhugl, a pobl sy'n siarad tipyn bach o Cymraeg. Dwi'n hoffi y clonc newydd. Dwi'n edrych ar y S4C. Dwi'n hoffi pobl y cwm, dwi'n edrych ar yr opera Sebon bob wythnos. Yn y mis Hydref dwi'n mynd i clwb darllen, clwb newydd yn Arcifdy, a nawr dwi'n darllen ar y we yn yr amser cinio, newyddion, a dwi'n siarad gyda plant i. Dwi'n moyn siarad gyda mor pobl, achos does dim hyder 'da fi yn siarad Cymraeg. Pronawn da, Ceri Jones ydy enw i, a dwi'n tiwtor Cymraeg fan hyn yn Newydd yn Hwlffordd i oedolion sy'n dysgu Cymraeg. Dwi wedi bod wrthi nawr ers rhyw 10 mlynedd, ac mae wedi yn pleser cael dysgu gymaint o bobl. Dwi wedi enwebu Joy James ar gyfer y Gwobr hon, oherwydd mae Joy yn ddysgwraig dymunol iawn. Mae wedi gwneud gwaith arbennig o dda, a dros y blynyddoedd diwethaf mae wedi dangos cynnydd sylweddol o ran ei gallu yn y Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn bwysig i fi yn gymdeithasol ac hefyd yn ei swydd hi. Mae'n defnyddio'r Gymraeg yn reolaidd gyda cydweithwyr eraill, ac mae'n defnyddio'r Gymraeg hefyd tu allan y dosbarth fan hyn yn Newydd ac yn ei chymuned draw yn Llangwm. Felly mae'n pleser gen i enwebu Joy ar gyfer y Gwobr yma felly. Diolch yn fawr. Dwi'n dysgu Cymraeg achos i fi mae'n pwysig i siarad Cymraeg yn Cymru nawr.